Kiban keuadaan Abu Syik, sehat? Abu Syik inoe sehat walafiat, keuneuk jak ie. Bagah that teungeut inoe ha lagoe. Pupo ka teuti po 12, 33 minit. Po 12 malam ah? Teungoh sa. Teungoh sa. Inoe barô siteungoh 4. Teungoh 1 malam. Inoe teungoh 4 barô. Roh cok roh timang baleueng teungoh malam. Ya, ya, ya. Jadi foto nyang teusebar nyan nyang ka itembak droeneuh peue, soe edit nyan? Pane na Islam na fake edit nyan, na anggap laju kafé meujakrong. Ureueng Islam, ureueng Islam han geujeuet beungkot. Bak profil FB asli Laweueng oh, ilôn ureueng Sigli. Lôn Sigli, lôn Sigli, Gajah Aie. Sigli. Nyo, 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 nyo. Sigli Toto, saboh gampông di sit. Ah, engkeu jadi kan, lôn nonton-nonton video droeneuh bak Facebook kan, na lôn ikuti kan, tameungon aja lé sebab ka full, ka peunoh ngon. Jadi hai lôn deungoe-deungoe masalah-masalah. Hai teumasok na jikot Abu Mudi. Peue na masalah ngon Abu Mudi? Panyang that cit dalam dua, panyang that. Panyang that. Meunyoe hana mungkin teukeujeuet di geutanyoe, karena seb bukti, seb akurat. Seb tumpu maka geutanyoe payah talawan. Fitnah gobnyan payah talawan geutanyoe. Adak beugurée jih, beugurée, gurée, gurée peue jih lôn kongkon. Meuseu tapeugah seucara, meunyoe meuseu na masalah tapeugah terang-terangan dan jeuet meuseu lagée ban tadiskusi atau tamusyawarah. Jadi kan? Han geujeuet. Meunyoe geujeuet ka jameun kon ka tapeugah. Nyoe han geujeuet. Deungon keulembutan ka lheueh lôn cuba. Deungon keulembutan, sigohlom viral nyoe, deungon keulembutan ka lheueh lôn inbox bak gurée. Tapi hana jawaban, bahkan geublok Facebook lôn. Jadi kan, lôn sigoe dua goe lôn bi saleuem keu gurée, ya. Sila. Lôn sapa gurée kon sigoe dua goe. Jadi nyang maka terbukti. Lôn deungoe-deungoe haba peue beutôi droen alumni Mudi, sabab na lôn kalon-kalon bak komentar-komentar bak video droen. Ya, keu lôn aneuk murit gobnyan, tapi gobnyan hana geuturi lôn. Bahkan lôn meunyoe gobnyan hana geuturi lôn, pakon murit bak media haba fitnah deungon karangan kata keu lôn, lôn dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra geupeugah. Nah, lôn nyan na video na nyang peugah lôn hana geuturi. Tapi na gurée, ya. Na gurée nyang intat lôn bak dayah Mudi Mesra, ha, lôn geupeuturi lôn ngon Abu Mudi Mesra. Lôn ureueng tanom lampôh sawit, ha, di Aceh Pidie hana sawit bak geutanyoe, ya. Lôn jak beuet u Samalanga nyan, lôn jak tanom lampôh sawit. Lôn jak peukaya gurée keudeh. Lôn jak peugöt bisnis lam dayah nyan. Ka meunoe kan, kadang-kadang meunyoe bisnis mandum lah. Meuseu keubeunaran nyang na bak droeneuh, meuseu tapeugah seucara langsung, meunyoe lagée nyoe lewat sosial media kan, nyang na teuk gabuk ureueng, meupaké ureueng, meuhujah ureueng, nyan kan hana göt cit dalam Islam. Payah lôn malée. Cit payah, ka wajéb. Nyang ka wajéb ka troh masa dan troh na peunutoh binoe bak gurée di sit. Kon gobnyan nyang malém. Abu Mudi hana malém, Abu Mudi maleng, kon malém. Abu Mudi maleng, pancuri jih teuhi laju. Lôn teupeue rahsia mandum lam dayah nyan. Bak Mudi nyan ureueng larang phon referendum Aceh. Dayah laén ubena aneuk murit geuutuskan geuyue jak bak referendum. Tapi bak dayah Mudi Mesra nyan saboh dayah sagai nyang geularang referendum han geujak, bahkan geupeuhareuem. Padahai referendum nyan tujuan untuk geutanyoe bansa Aceh tapisah droe teuh deungon Pancasila laknatillah nyan, keumeurdekaan nyoe bukon. Meuseu tujuan. Cerita syedara meutuah meunyoe lôn peugah, tapi hana masa lôn cerita. Ha. Kiban tujuan. Hana lé masa, ilôn hana lé amphon ka keu gobnyan. Lôn tem maté-maté aneuk gobnyan, aneuk murit, lôn pih na gurée cit. Ya, ka meunoe nyang jadi keu masalah kan. Nyang jadi keu masalah memang amar ma'ruf nahi mungkar, amar ma'ruf nahi mungkar peureulée. Cuman meunyoe lagée nyoe meuseu kan, lagée nyoe lewat media kan hana jroh cit. Anti payah ka trok masa lôn sut di luwa nyan, nyan. Ka trok. masa. Karena ka melewati batas, ka buet-buet nyang kon-kon, ka geujak peuwajéb-peuwajéb pilpres, ka nyang hana-hana, ka nyang kon-kon, nyoe ka troh masa lôn sut siluweue gobnyan. Ka troh masa, ilôn sampoe maté jeuet demi Allah lôn, lôn teutap lôn bela hak droe. Lôn bela nyang keu lheueh geufitnah lé gobnyan, demi Allah lôn jeuet. Nyan, lôn teutap lôn bela hak droe. Peue nyang keu lheueh geuvonis ateueh lôn, peue nyang keu lheueh geufitnah ateueh lôn, teutap lôn bela. Dan jawaban tuan nyang that pun gohlom na daripada gobnyan. Lôn hana peureulée jawaban ureuëng peugét video bak YouTube, ini itu hana peureulée. Nyang peureulée lôn solusi daripada gurée nyang keu lheueh geuba fitnah ateueh lôn, nyang keu lheueh geuvonis lôn bak kafé laknatillah di sinoe di Kanada, nyan. Nyan nyang peureulée lôn syedara meutuwah. Kon lé, kon peue laén. Meuseu tameuduek-duek tamusyawarah beuleubeh rinci lom supaya leubeh jeulaih permasalahan kiban. Na jih bak droeneuh, na ide? Hana masa. Ilôn hana masa lé. Ka troh masa nyang dayah nyan peugom peujeuet kabée ureuëng-ureuëng tigo sama. Ka munafék dayah nyan. Nyang dayah nyan geupeuhareuem lé Abon Aziz, han geubi peudong rumoh sikula. Geupeuhareuem, kon geupeuhareuem mantong, geupeukafé nyang ban ukuran. Nyan masa Abon Aziz, lôn teupeue rahsia nyan. Bahkan wakaf tanoh Mudi Mesra nyan wakaf daripada ureuëng dayah Samalanga, tapi inoe geujak peugét surat hak milék gobnyan. Na kurang aja imum lagée nyan, pancuri bah rayeuk. Ha? Riba geupeuhaleue syedara meutuwah, laci neuseumiké. Riba geupeuhaleue, geukieh meurangkaban geukieh, pokok jih peuhaleue riba nyan. Cara untuk geupeuhaleue, cara khusus jih memudahkan masyarakat, nyan sagai tujuan laén hana. Hana geuteupeue lé hareuem, syirik hana geuteupeue lé. Nyoe ka troh masa syedara nyoe, nyoe ka troh masa donya ka akhé, ramé ulama jahé neukira laju dong bak pintoe peunguasa memang jinoe ka deuh fitnah. Jadi inti jih kan lôn call video ngon droe, lôn nak tanyong sikrak dua krak tentang masalah nyan, nyan antara droe ngon Abu Mudi nyan lôn kureueng muphom. Memang secara musyawarah mungkin hana tem lé. Nyang keudua, inti jih kiban, pergerakan ureuëng droeneuh di Kanada. Hah? Di Kanada? Di Kanada ni. Kiban pergerakan selanjut jih tentang masalah Aceh. Masalah Aceh inoe pane na ureuëng Aceh ka jeuet keulumoe dum inoe. Nyang keuh kiban cara tapeumakmu nanggroe nyoe, beumeugama? Beutapeumakmu nanggroe beumeugama, nyang keuh payah sakoh berarti Islam-Islam munafék. Nyang hana tem patéh keu huköm po. Sakoh, nyang keuh nyan. Sakoh kiban, Islam munafék jai that ka hanco binasa. Sebab nanggroe tanyoe nyoe, nanggroe Aceh, nanggroe Islam, tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam, man sidroe dua keu masalah munafék, kan, munafék, apa, lam agama kan geubagi lhée lam Quran, nyang pertama muttaqin, nyang kedua munafiqin, nyang keulhée kafirin. Oh, meunyoe meuseu geutanyoe beuteudong, muttaqin bansa boh Aceh, peue tabangun nanggroe droe teuh atawa kiban solusi bak droe nyoe? Nyan, leubeh göt meunyoe bèk tapeugah Indonesia, meunyoe Aceh, di saja seuramoe Mekah, ka nyoe. Nyo. Bèk tapeugah seuramoe Mekah. Nyo, nyo, nyo. Dan dikheun seuramoe Mekah nyan na kheueh nanggroe Islam. Islam berhukum dengan hukum Islam, hukum po. Nyo. Jadi, meunyoe inoe geutanyoe tacok tateurimong lom syariat Islam daripada pemerintah Indonesia Jawa nyan, ka dipeubangai ngon syariat Islam, awai dipeubangai ngon istimewa Aceh. Aceh istimewa. Di samping gèh idéh gadoh yue-yue apui masak. Mampu deuh kèh. Deh, salah harga geutanyoe. Geutanyoe gadoh peutimang nan. Geutanyoe ureuëng Aceh ka ipeubangai. Peulom inoe na ulama-ulama Indonesia dikirém u Aceh dibahas di peukara Aceh. Aceh hebat. Aceh hebat. Aceh negeri Islam tu pertama di Indonesia, di Asia Tenggara ini itu. Meunan dipeugah cerita keu Aceh bacut, geutanyoe até-até kon maté, jantong-jantong jôk nyang göt that teungku nyan. Padahai teungku nyan nyang geujak u Aceh tujuan untuk bèk dilakèe pisah lé droe ureuëng Aceh ngon Jawa nyan ngon Indonesia. Nyo, nyo, nyo. Politik inoe mandum inoe. Politik mandum. Hah? Hai, hai. Boh ka jeuet nyoe meunan, nyoe ka teungoh malam. Gèt, teurimong geunaséh, göt, teurimong geunaséh. Göt. Gèt. Hah? Lôn jai siram dua apa? Göt. Terima kasih beri that berikan tim telepon. Penyampaian dan teupeugah haba keu lôn. Göt, göt, insya Allah, göt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.